komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa TV, ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate trucks. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Sa liwat banyong gabi, kamusta naman mga pananggaramon mga tagpalamati? Magapaglagan kita sa labing isa ka oras, 40 minutos karon nga adlaw. Sabado night, petsa 13. Sa gihapon nagapabilin kita sa bulan sang Hunyo sa tuig 2020. Sabado naman edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kadanda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa ato sining nga news team Patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sang Metro Bacolod.
Liwat naman naton nga bantayan kagimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder, back-to-back sa aton nga piloto pang Sabado night. Builog nato ang puwersa ni Aksyon Nino Bugina. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa nasyonal kag international. Monitoring Center sang Aksyon Radyo Bacolod pang Sabado night, Aksyon Dale Salazar. Updan magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spulgar. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinulagad ang Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin, isa ka oras, 18 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Una kabayan sa ato sa pagpangalaga, ginadurong sa inyo sa Kalawan sa Santon Plus Herbal Capsule. Nagapabakod sa immune system. Nagabulig para nga mangin maayo ang sirkulasyon sa atong dugo. Kung may problema ka sa skin, may problema ka sa gum disease, sabat ina sang Santon Plus Herbal Capsule. Sa aton sininga mga kababainan, kung abnormal ang inyo sininga menstruation, makabulig dako sa inyo ang Santon Plus Herbal Capsule. Tomar kita adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal sa bisan diin lang nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga porsyon sa kato sa nga pagpangalaga, ginaduro man sa Kalawan sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, mayara sang antifungal properties, nagapadugang itom kag naga pahumok sa aton sininga buhok. Isama ni ka maayo nga vitamins kag naghatag man sang minerals ang mangosteen. Diri ka na 100% certified organic kag 100% natural ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa inyo sila nga pagpamalaklom sa mga grocery store, let me remind, ayaw magkalipat. Lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ini mga bahay sa kato sa pagpangalagad, ginadulong man siya sa Kalawan sa Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, nagabulig limpyo, nagabulig pabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa atong silingalawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba na ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sang balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga acid, sobra nga asin, sobra nga tambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Aprobado ini sang BIFAD, ha? Sa dugang ninyo sa kasayuran ihibalo, dugang nga benepisyo sang Evergreen Herbal Capsule, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call
Sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Magtumal sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang katimbang sa inyo ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:46. 14 minutos para bilin antes kita mag-aungot sa takna ng alas 10 sa sinagabahin sa atong sininga pagpangalagad Sabado night. I-check ta atong sininga Patrol 2, Crosswind Patrol. Before kita nagsugod sa atong sininga program, may mga kaso gihapon sa pagbinungguanay sa mga salakyan. Apisar nga mo ni oras ng gabi, iti medyo laka-laka nang nagabiyahe. Considering at dugay-dugay alas 10 naman, curfew for everybody. Pero hindi gimalikawan na. May mga aksidente gid nga nagakatabo sa aton Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon dyan diya sa Patrol 2. Dyan, may gabi. Dyan, please kami. Dyan? May gabi sa Rek, may gabi sa totalan nga makakso. Nagkaroon ng paturan kita di apon drio. Alang area sandalan araneta, turte na kanamo, abis madlagko nga salakyan ka sinulod na okay di. Ano na mo, tapos na ang ginatawag ba nga truck ban, ang sana mag-alaswete sa gabing truck ban eh. Okay. After siya na pwede na ni Karanda, day mo madlagko ang mga salakyan. Especially mga salakyan nga padulong sa may reclamation area. Amo na nga, ang mga aksidente, di bulbaldag kung ang salakyan mo siniuras ang gabi, okay aragi ka mong, especially kung may mga salakyan, mabala ka nagasinumbalik, nagakwa man, for example, may aragi na cases, kung kita sila, for example, action erex ng ambulance. Okay. Na, sundo na nila ambulance, para lang kung makaingagaw man sila diretso, na, amo na din yung gagawa, nilagalagi ang resulta kung kaysa, kundi, malang ala, isa aksidente. Amo na natabo sinigabila, nagsulod na sa ambulance? Oo, amo na natabo, dari karon nga gabi, actually, kay ang sitwasyon, ang isa sinika panel truck, no? Ang panel lang nga kargado sang I don't know kung itong ano ba sa kargado kay gabok-abok ganing iyang salakyan. Oo. Going ni sa dikto sa may pasulod na downtown area nga direksyon. Okay. Ang natabot kasi may isa ka ambulance nga of course ambulance emergency mo. Yung protocol na dapat ng ambulance kita niya dapat tignan sila dyan para po naon mo sila. Bining truck na ini, ang panel truck, nag-maneuver niya siya pa-right para makagaan sa ligwa, maka-overtake ang ambulance action nila. Okay. Galing kiti ang ambulance, imbes nga sa left malabay, doon na siya nagsuot sa may right direction. Ang left guro namin nagsugata. Okay. Pagsuot niya, dito sa takto lang niya sa lugar ng ambulance. Nagmaneuver gyapon pato ining panel truck. Katapusan gali sa likod sa ambulance, may naga-tirin-tirin ang van nga nagaduwag sang puti, nga kung ano kadasig ang pagpadaragan sang ambulance, ang umot ng sunod, di akselerek. Tinagsunod sa bulik ka ambulance, hindi naman gurong panel truck, why man niya guro yung blayat kamulalong yung sino malumabala nga masunod to kita sa gamay, rigwa dito skilid. At pinagpapaligal pagiggamay ang panel truck, tutog na nabot sang driver side sang van. Kaya nabungguan niya, likod nga porson sang truck action elected. Amo na problema, balakon kay sang masulsunan ka sa ambulance. Gaya nga, gawaman mong nga daw, katigay kaligwa sa dalan, doon wala mabla kinang nakasunod ikaw. Tama ng resulta, gani, nga sa sobra lang asali, kaligwa ang dalan, kasunod ka pa sa ambulansya, pero ang mga salakyan niya nga ginaagyan ka ginasundan sa ambulansya, ara na sa right way, yan mo. Dali, amo na ang natabo dari. Teko naman, ang panel na sa right way na ya. Right way, sa akin naliko sa mong. Ang van niya ang puti, ano siya, Nissan kung Toyota? Nissan eh? Nissan van na? Doon nagkalakakas ng panapas na, ano nagkalakakas na, mga... Ang, guys, sa banga, ang
ang sabihin na tas dalom, no? Bumper. Ang alan nga Nissan, nakakaste. Bumper. Bumper. Ang iyang nga windshield, wasak man. Wasak. Ang iyan ang portahan sa wala na doon, nag-aangat na. Nag-alsa. Nag-alsa, no? Ang nag-upi, action erect. Ang driver, kamusta? Ang driver sang van na, kamusta? Ariyo nagkaparangalas, ginistorya ka, polis. Pala malas, yami. Kaya may kapanamote sa kay Tikulba, bla. Pala malas, yami. Sa sobra, guro kakurba, guro eh. Wala ba na sa upload dyan? Saan ba na isang driver na? Ano ni siya, ang lahin ba dire? Kay ano ni siya, ang driver ka van niya. Oo. Private na? Hindi ni siya private. Isa ni siya ka, ano ba lang, nagabiyahe? Rent a car? Hindi siya rent a car, do HLS ang guayab lang. Okay. I don't know, hindi ka nagiguro franchise eh. Nagatingwa na nagiguro nga makabiyahe lang. Kawat-kawat mga biyahe, be? Yes, kawat-kawat lang mo nang kako dire. May mga pasero na sa ina nga mga dalagita, mga dalagingging. Panigurong iban. Wala pa naman wala man niya manong pasero, ya? Why man, kay ara naman sabi sa may sulod, kaya wala to lapit so. Wato nakibot lang sila. Pero ang driver niya, why man ni manong driver ni kay doon sa driver seat sige ng bunggo ho. Why man anong driver. Okay. At imano na kay may insurance pa nagurong sa lakyan. Ang van isa man nakabilog? Yes, isa lang man ang sarili. Te. Van, and then ang truck, kaya mo to ang truck, why kinakapatayog Daway kapatayog ang truck no, daway damage ang buli sang panel no? Why kita sarili? Anong karga siya na dyan? Amo nang wala na check, bago lang, ang driver nag-lakat action erect, no? Na-mention mo dalan, Araneta, din ang specific naman ng lugar mas, Araneta, nga dalan? Tubangan Metrodome. Tubangan Metrodome, okay. Tubangan Metrodome, get action erect, no? Okay, dira sa may Tubangan Metrodome, lapit ito sa may Petron Gasoline Station. Gito sa Tubangan, gito Metrodome, gid. Tubangan gito sa may Metrodome. Oo, darigid na sa ilang entrance sa may east-west bank ng P3. Tubangan nila na bungbongs? Yes, no? Okay. Darigid ang pinag-roadside yung accident. Timala na kay damage to property, why isang na-injured even ang driver, kung mga pasayros na? Gani man, ang templano pa dikina, wala pa nakabot ang investigador, si Master Sergeant, ng De La Peña. Oo. Ang investigador nila, nakaistorya na naman yan na. Station 1? Station 1 area. Okay, si PO1 na sa bumong Johnny De La Peña? Johnny De La Peña. Okay, ato na, buot na. Gani, wala sa? Alis sa ginapatuya ang van. Kay patuwing, guro na nila ang van accelerate. Hindi na maglagan ng van now? I don't know kung makadlagan pa siguro. Makutabi si Engineer Bugina, kay kabalo na siya? Makadlagan pang van na, kasi wala man damage ng iban. Tinga-tinga patuwing, Hindi na? Hindi na ko nakadlagan. Basta ko sa banga. Nasa makiladampe. Kung mo may damage kita makinaya. Radiator, actually. Radiator, wasakit ang radiator. Yan, wasakit na mo na rason kay ipatuwing na lang na. Din na sa headquarters? Most probably, din doon, boss? Headquarters? Headquarters na. Patuwing na sa Bitaw. Oo. Hindi na ito lang kadlagan. Hindi lagi kadlagan. Okay, hindi lagi kadlagan. Kiti wasak na, Wasak ang yagli nga radiator, gli na labot gid. Kaya nga, problem sa van, ang iyadaan nga, makina radiator. Lagi na dahil mo, compared mo yan sa mga SUV nga, pa yan, may cover, actually, layo pa yan, bla? May ulo pa sa nga mungguan mo, mong inaya, kung sa mga tao na, platnos. Gani. Ang makutuntabi si Sir Dila Peña. Sir, may gagawin. Hindi ka lagan, sir? Ato yung sir, ang panel. Okay lang, sir. Anong direksyon na lang? Pero maligluwanay man sila, no? Ay, gamay lang, hindi wala man kan. May OT nga, may problem. May OT. Meron ka may insurance? May insurance. Okay. Sige, sir, thank you, sir. May insurance. Yung nagawon nyo to, excellent ang panel track. Kaya palakat ito na sa destinasyon. Kaya ito may i-deliver to ko, no? Tikatuan nyo to. Wala na waste ining van nga ini. Mahal lang gid, no? Amo ning importansya. Kaya ito, huwag man nga insurance kung kaisa, Okay.
kay kung may insurance, di ang post na malaka ka, wala magugo pa yun, ano man yung aksidente nga magluntad, pero once magamo sining matabo auxiliary, Okay. at least wala may, ano man, no, may insurance, kita ginatawag man, no, mismo ang tag-iya sang van. So ito na, takod naman ang igot, dalalo na lang sa may headquarters, dito na guro, and then right after sila, nakasa sila sa investigation para, or other kagiti, i-ano nila sa spot magadepende sa blatter, actually, kung napila ang damage, dari posible handle, ginmaninig ka insurance firm, no, para makayo, ining iyang salakyan, no? Okay. Okay, kung dali yung mga traffic, kaya daan sa kilid ng dalan, dito tumas mayo nga makakuha ng ilayo ang salakyan, no, para ma-plastar kag maliguan din dalan. Kung kita na ito ng gabi, partikramo na sa mga truck na nagaginawalin sa may reclamation. Ganun si posisyon niya dyan sang panel na, di niyang panel dalon? Ang panel wala kay Arik magregluhan, ay lang sila aksyonerek. Arigluanan na sa driver. Marigluhan ay sila sa driver. So wala kang Manager de la Peña sang problemahan man. Kay kung ang taon na ton, ang may salakid man ang van kung kita palang tawon. Kay hindi wala kita nakabutang man sila yung masunod-sunod ka sa ambulansya mo. Hindi ka kita pwede kasunod sa ambulansya, hindi ka pwede kita rin. Oo Kaya bako ito nga pumulo yung gani abi nila. Tingala sila nga doon kabugos-bos ang agi ka van. Abi ka doon nila, bala daw convoy ka ambulance. Sabi ko nga, wato may mega-convoy sa ambulance. Sa ambulance mo mega-convoy sa lakyan, no? Gigali mo yung hinagaw mo sa galing na makasunod sa bulis sa sang kuhan, sang ambulance. Parang iyang lagyan na kuhan, ligwa. Ligwa ka kwasda siguro yung travel tani, no? Gani man. Galikiti. Ang pinsan niya guro sa driver sang van niya sininyari na chance ako na makasunod sa ambulance niya parang white problema tapos ano ka problema gisaya. Arab lang ka drive siguro to kalaway. Dalagas ka mo kasunod ka sa bulis sa ambulance mo. Gali daw matyaga mo na actually do Arab lang do nakabinta ka ay abe nyo Hindi kayo magsunod sa traffic, dahil dari ko sa ambulance masunod, magaling ito po sa disgrasya, malaki wala man sa natamaan, wala man sa pilasa, no? Kung na wala katudong impact sa mga driver ini. Swerte pa si pilit mo ng driver sa driver seat siya. Gani man, yung mabala kay hindi akong damage kay wala na labot ang iyang airbag. Airbag ya prote ang iyang labot gid kita hindi kadlagan. Pero amo na lang maayo pa kamo yun na naton kay importante safe si Manong. Wala sang may damage sa iyang lawas. No, kasi aksidente gid lang man natabo tanan no, kay nga gaw man siguro nga makalusot la. No, accelerate no. Anyway, arigluan sila wala dapat problemahan kay may insurance man ining van. No, ang truck siguro to driver katakay na ano ganito probable aksidente man tanan Gani. Masuryahan lang nila no. Pinakita balik ka sa action John Diaz na autorya sa ning report live dira sa Medaran Aranata. Tubangan sang Metro Dome at tubangan nagtunin na sang Bongbongs aksidente ini sa tunga sang van kag panel pero kung natabuntang van among may sara diri no. Action John, please come back. Sa direct amo to amo na sitwasyon diri karon nga gabi. Buta tinaplastan na balay mo sa Manila no ti ang mga daan na mamano naton kay na aksidenteng tanan nga nagluntad karon ni gabi. Pero mga serving election ni distaran nga mga driver nga dapat maginahinay gid lang sa pagpadalagan agod balikawan na naman nga mga aksidente sa dalanon bisan pa nga ligwang dalan la hindi gid mag take opportunity ang ginatong naton lang nga mga mangkat ikaw abe ma-overtake ikaw no kay kung kay cases kisa hindi mo balaan ay ban pagid nga masalakyan sa dalanon no. Pero importante safe no kag si Manong driver sang van safe man kay do sa iyagit ang damo ka damage nga sa lakyan. Ang sa panel truck do man to damage kay na galing kay tikinulbaan man ang driver to pagsulat to chain accident. Siya man nagambala nga regloon na lang niya kay aksidente man ang nagluntad accident no. Anyway, karon nga gabi, ang patrol along area kita sa downtown, nagasunod kita pero sa patrol car ini ka police station number 1. Why to tiyan nga convoy. Why kaya sunod nga para makaligwa ka? Oo, dari kay timingan makawil ka dari kami nagkarabayo ari man ding patrol ka police station number 1. No, nagalambiyong man
karon gabi kitingan namon katuan liwat ang salita tula porok salita sa direct sa barangay Alihis yan check namon dito kung kumusta to sila tanod to gabantay may isa to katanod og sa direct nga naka-standby nga para ma-make sure ginamang no nga wala man makapalapit dito kaya kramanan nga mga puloy-an bla giruta nila dito sa caution line line ak sa direct sa police na para hindi makapalapit mismo sila to sa mga puloy-an mga pumuli nga labay dira sa mga mismo mga lugar. Dito naman sa mga dumalagit sa tulawat karon gabi wala naman tumina kabantay nga tanod pero ginabalik-balikan to ka pulis ginalibutan nila masami under the supervision of Police Major Roel Colanag. Kaya may mato kay ginabantayan nila no gina-check na nilang area pero naka-cordon na to no hindi to kagwa actually ang pasyente sa sulod nga naka-under quarantine abi. Amo na natin importante bila makitaan bila nga may security measures nga ginapatuman para hindi man makulbaan ang iban. No? Yes. Ang pinaka mga bar niyo, hindi siguro po awal pag ka bukas yung mga bar sa may Gatoslaw bawal pag no. Ibang sarado na gimana sa gusto commercial sa nga oras sarado na subo nga Sabado do ka linong do kami nga wag direct do hindi mo sinakadamo sa masalakyan nga nagalambihong sa ato naman mo nga mga dalanot no curfew na sa tanok ko nagawang ni laban sarado na kanit ring 7-Eleven no ang gasolinahan niya bukas pa ang Caltex mo tanong siguro man sa ladong Caltex alam mo mga bukas pa ang gasolina hindi mo sa oras may nagapala katon pati ka mga tamante siguro tinigil ka trabaho may nagkakasanay kita maguyabay ni Goro Aksonerik agano sila ang kasanay oo dasig po sila pagpalagan pali na madakpan ka polis kaya madakpan na karon itin okay lang kung di ka madakpan okay lang kung di madakpan pero kung madakpan ka karon sila sa magid no. Pero ang babi ng Police Captain Richard Parito, blaan sa ako, nakatok kita to sa may border, actually, Station 3? Ang lagi na pasok kanila, basta mag-asawa, wala gina problema, ako na. Sa bagay, sa pag-intindi na isang mga magyan nila, nga mga nagapatigayon sang check-up operation? Gani, man, amo na mali sa Parito, basta mag-asawa lang, o libre partner mo, ka lang certification, libre partner ka mo. Ako yung gani, bisan magnubya pa na sila kung okay mo lang kuan gamay nga kuan pag Puro intindi lang. Puro intindi, Gani, no? Ato nga pulisan, hindi na budlay istoryahon, Gani, man. Anyway, pero dom na wala sa mga nagpapagin ng katos lagon sila, dom na pala ako pa-announcement nga mabukas sila. Gani, man. Close pa rin dyan po, no? May nakabutan din nga karatula, lagoon is closed until further notice. Ang mga senior citizens, pwede naka-dine-in, no? Kakaon sa restaurant? Yes, amo na kay naangin message sa to ni Ma'am Rachel Fable Black. Kaya mo na pa rin mag-go ng announcement ni Secretary Ramon Lopez. Nga mo sila citizen pwede ko nakadain in. Ang problema naman din action, Eric, kung sa mga mall, kaya ang mall, senior citizen ka, 31 years old and below, may ara mall nga wala nagapasugot. Depende niya sa mall manager. Pero sa mga kalukaranaan ka ng mga restaurant, kuro yung sa sagwa sa mga mall, pwede ka nakanuguro kaon. Pwede na. Kaya mo pong announcement ni Secretary Ramon Lopez, nagagari sa atin nga Facebook page man ang story, ang articles ni, nga gina-allowed nila. Pero importante gyapon na maintinar ang pila ka mga preventive measures like basic na ito nato na social distancing, ang pagsusok sa face mask, no? Sanitize all the time. Kaya mo din pinakakakinanglanon action na Eric. Kung sa atin nga mga senior citizens, gusto kong luyag magwa kag magkaon-kaon sa mga karinderya kag restaurant, pwede na. Yes, pwede na din, no? Anyway, lang ba na reminder sa na so wala ba naka-coop up sa number bilang tawagan kay di ba may bagong schedule actually ang probinsya sa Negros Occidental para sa mga super flight sa Link kag Metro Manila. Matapos ni ang PAL nga super flight June 16, 17, 19 and 21 ang AirAsia June 19 and 21. Ang matapos sila maligom lakson ang kung ikaw binaka-book ka na flight and isa mo sa PAL o Philippine Airlines
kag ala na si Moabe, pwede ka ka-coordinate sa may Provincial Tourism Office ng Negros Occidental kung ikaw isa ka returning residents, locally stranded individual, o kung abi trabante ka sa isa ka essential establishment, amo nang akomodaro nila. Pero kung magyagayaga, kaya at yung maligov, hindi na nga, hindi nila yung pagpatugutan. Aram lang malagaw ka lang, mabisita ka sa isa ka lugar, kagiman pa, hindi ko na pwede. Pero i-take note na nila liwat na number nga pwede nila actually tawagan kaya maparegister na din sila 433-2515 433-2515 kag 476-2018 476-2018 amo nang numero ka Provincial Tourism Office para sa dugang mga kasayuran registration na din nila kaya tawagan nila o pwede sila kabisita no sa may Negros Occidental Tourism Division FB page Actioneric para ma-register nila ilang ngalan, contact number, address ng tagang destinasyon Actioneric ilan naman mismo nga padulungan. Inang number ginatag mo para sa mga utod na to na gusto mag-inquire sa ila sini nga pagpauli from Bacolod to Manila mo na? Both, Manila to Bacolod kung may papauli. Kung ano sa standard, sila sa may Negros. Okay. Nga mapuli sila sa Manila, no? For social purposes, or from alis sila sa Manila, mapuli sila sa Negros Actioneric. So both na sa klaro ni Gov, Bacolod and Negros, no? Kung pwede nila ka, pwede na sa may super flight na ginatawag Actioneric. So halimbawa, mahalin ko sa Manila, abot ko di sa Bacolod, makadto ko sa, matawag ko sa sinak number? Yes, ma-coordinate ka para dala ka sa super flight. Kung may book na, kung may nakabook ka na sa nga daan sa PAL kag Air Asia. We're talking, subong dyan, ang gina-report na subong, we're talking about sa mga pasahero nga na-stranded diri nga taga Manila, nga rin subong sa Negros, nga mapa Manila, balik puli. Both, pwede sa, for example, ari ka di sa Negros, stranded ka, mapuli ka Manila. Pwede na siya, pwede ka naka-coordinate sa Negros. Okay. Or, kung alin ka sa Manila, to ka nakadaan sa Manila, stranded ka to, mapuli ka sa Negros, pwede man siya. Kaya may araksyon ka biyahe, nga super flight, nga from, alin diri sa Bacolod, pakat pa Manila, from Manila, pabalik diri Bacolod. Meaning, pwede siya sa duwa, no? Okay. So, kung halin ka sa Manila, alimbawa, mapabakulod ka, antes ka mapabakulod, tawag ka sa sinang number, anay? Yes. Okay. Amo na nga number tawagan mo. Halin ka sa Manila, alimbawa, mapabakulod ka, amo nang number na tawagan mo. Yes, actually, para ma-register kanila. Or, hindi iya siling, kapag abot mo sa Bacolod, halin ka sa Manila, amo pa pagtawag mo, hindi na pwede. Hindi. Okay, sige. Amo nang klaro ka. Oo. Actually, sa mo naman tabo, kaya para may proper kay i-check nila ang purpose mo kung ano ginawa mo purpose, kung diin ka magkadto, ina para may ginatawag sila nga proper protocol. Kaya katabo, magkakapuli, nga wala na balaan kung ano nga adlaw mapuli, kung di madiretso actioneric, no? Amo nang luyag na rin i-klaro sa provincial government actioneric. No? Okay, sige. Kaya naman ang pinakuli nato din ang sitwasyon karon nagabi, jo tayo naging man ng salakyan nga nagalambiyong sa itong mga dalanon. May pinaka sa basamento kung marisal sarado naging man kay teka fino do gidugay. Pero may kita mga taxi nga nagabiyahe sa Japon. Para yung paglambiyong so ato ni mga kapulisan may kita na police visibility of sa kinigita kayon sa palibot man sa syudad sa Bacolod. Mga kapsyon na ang pinaka sitwasyon diri sa atong ginakampangan aton paliwan yung paglambiyong sa pila kamadalanon sa palibot sa syudad para natin sa pilaman ka mga kapulisan o police station sa Bacolod City Police Office. Sa totokan mga kalsuntandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa aton lawas amogid ang paguyang o kung ang pagnubo man mismo sa aton immune function. Ang dapat imong sa tiglama mga kalsun pagsuhod ka pa sa nyugon ang inyong mga immune function na paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa super fiber. Ang super fiber dako gining bulig sa aton naman lawas sa naton tanang pagkaon nga nagasunod sa aton lawas nagaagi ini sa ginatawag naman naton mga kakson nga ito naman nga tinae. Gani dapat natin tinluan mismo itong tinae kung natin kolon. Kaya once may mga higko dra, makapugay
sa nanuman nga mga balatian. Ang mga balatian nga di makaksun, may mga magnaton sa kalawasan, kay bilog mali nagalabay mismo sa tunman nga tinai. Ang sakit sa tunkulon, maka-apekto man, kay makapugas sa lain pagidman nga mga balatian. Kung baga, simple ginamang, ang tanan makaksun nga balatian, ang kalabanan gidismo, especially galit sa tunismo nga mga ginakaon, dragi nag-opisa sa tunman nga kolon. Galit siguro naton, nga matinlog sa tunkulon. Before we clean anything else, ato naman nga lawas, tinuan mismo ang aton nga tinai o kolon, nga ginaagya sa nanuman nga mga chemicals kung mga pagkaan makaksun nga lasunod sa tunaman nga kalawasan. Lakit man, ang kinukuha sa ato naman nga enerhiya. Galing magtumal sa matag-adlaw nga tanan sa the fast acting colon cleansing product na aprobado sa Philippine Drug kung FDA Philippines makaksun. Magtumal magamit sa super fiber. Ang super fiber makaksun makaksun mo mismo ang klinika sa Life Extension Clinic na amtang dira naman sa GA Escaben Building sa pagdinamang sa DHL. Tunga-tungain na makaksun sa Dalang Burgos kagagano lakson surad sang Bacolod. Raptas sa Bacolod sa gibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. So nasibita na sa aksyon na sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat John Diaz, si Masaliga report live dira sa Patrol 2 sa ato sa Crosswind Patrol. Ining aksidente ng luntad dira sa madaran sa Araneta. Tubangan sa Metrodome ining van nga salakyan. Naka-enkwentro yung isa ka panel. Yang bani ka sunod sa nagahara-hara nga ambulance kumo nga meron siya. Yang panel, yang ining van nga puti. Kaya nga agaw man nga makasunod sa buli sang nag-uwang ambulansya sa pagpati nga ti para nga mangin mayo man ang dalaga niya kag wala man sa magharang. Diyos kay disgrasya kay may paigad nga kwan nga panel ti kundi dasok idang buli ya talaguba wa radiator tanke ho ano nga swerte kay ti one man ang driver si man niya sa niya karga amo na nga lesson learned sa ato sila mga driver basta kani ambulance ayaw gid mag-attempt magsunod sa buli sa ambulance. Mayroon na kung siya nga palampuaso ng ambulance dayon man na ang isa masunod man mong imaya kung ikaw nagkasunod gaharara ka matarapang da kung hindi kundi labang ka sa bunggo pag delikado gid nga mag tabid-tabid ka mag-upod ka sa ambulance kaya nali way tamang ginapangayo basi gulpin na magprimo ang prinong ambulance disgrasya ka gid nga nagasunod mo na nga ginabawal ginaya ang mga salakyan nga magsunod sa mga nagakarga pasyente, especialmente ang ambulance. Alam kay mamanong driver, way mamanong mga pasahero yung karga, pero tidako kitong dami sa kiti daw nawasak itong radiator tank yan. Kita mo hindi na maglagan, ipatuwing na lang sa sa bitaw. At mayang may doon naging istoryana, yung manang driver sang panel kag sang banti maarikluhanan naman sila guro. Importante, wala lang sa may napilasan. Kompleto mo na gano'n sa sa insurance ng van at kuha mo na abagaho mo na sa insurance ng mga damage ng salakyan. Balikan tala sa Aksyon John Diaz karon sa iya sili pagpanambalik report sa mga tipo niya sini nga mga duga nga mga aksyon balita sa paglibot-libot niya sa pinakabahin sa kato sili nga mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang observation report ni Aksyon John Diaz. Patrol 2 ginadulong si Sakalawan sang Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa de kalidad nga mga medical doctors. Kadtui, pamasari, Dalan Lakson, GA Esteban Building. Ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Adara man mismo sa Life Extension Clinic mabakal ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napayo, amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang butika, ilabi na sa tanan nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas,
Dulot sang vitamin D3 sang life extension. Pwede ka man ka-text, pwede ka man ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa mga dekalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadto pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara dirang opisina, Sun Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ang report man ni Action John Diaz, giladurong sa iyo sa kalawa sa DTX 500 capsule para sa kompleto nga management sa iyo sa nga liver detox. Magtumar adlaw-adlaw sa DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule, mayara detoxifying compounds nga nagatinlo sa ato sining dugo kag sang atong sining atay. Iniman ang mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night Patrol! Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:16. May gabi dira sa kay Mama Betelaw sa Banwasang Binalbagan. Kamusta dira si Mama Betelaw sa Banwasang Binalbagan? Kay Manang Bekelaw, kay Jan Silao, kay kumparing Nelbert Adlam, Toto John Berg Jud, Philip Jud, Alkim Jud, kay kumparing Jekyll Judra, kay Hado Aljan, amoman sa kay Nene Lao. Mga pampos dira sa may share sa Binalbagan, gapaurok-urok kita silawa. Amo man ang mga empleyado, security guard, mga taga-kedan kag taga-accounting department sa Biscom Binalbagan, gapaurok-urok sila. Sabi na gid ni Miss Nora de Mebildo kag ni Mr. Leve Frias. Sa kay Mr. and Mrs. Joseph Chua and family, mayong gabi gid. Kay migo ko Mr. and Mrs. Manuel Ko and family dira sa may Dakbanwas ang Silay. Gapa urok-urok in sila ho. Amaman si Rogelio Toto Catalbas Jr. Misis siya, kabataan niya, pati ang amon amigo, spuno lunok na kapaurok-urok gid. Sakay Engineer Nunoy Garunan, kag sakay Ma'am Julie Hamadre, sang All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan, kapaurok-urok gid. Amaman ang mapisan kag awarding nga LTO Chief sang Bacolod, Mr. Rioben Tampos and family, happy listening gid. Kay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Honteveros and family, sakay paring Roger Montalbo and family, sakay Inday Sanchamop, Maybay, kag kay Kaloy Bibidor dara sa Rosario Heights sa Division sa Barangay Takuling, Toto Chong sa Apollo Restaurant, sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching, nagpaurok-urok sa Action Night Patrol. Amo man sakay Pegasus, may gabi dira sakay Pegasus. Amo man sakay Madam Tina Mabugat, ang manager sang Mang Ising Inasal dira sa reclamation area. May good friend Police Colonel Calixto Mabugat, ang regional chief sang Rias, nagapaurok-urok gid sa ato sininga pagpangalagad. Amo man sa kay Manong Mario, kay Manang Linda Verde Frado dira sa Florenceville, Barangay Takuling, sa kay Madam Marjorie Bolontati and family. Gapaurok-urok sila kag upod gid sila sa aton sininga pagpangalagad sa kada gabi. By the way, congratulations lang dire kag may lang papamati dira sa kay Police Captain Josette Catonina. Wow. Si Police Captain Josette Catonina, ang mapisan nga hepe sang Valladolid PNP ga monitor gid sa aton ang mga abkap kag mga miyembro sang kabalikat si Bicom 895. Gapaurok-urok gid kamati sa kapihan ni Bantay. Wow, kapihan ni Bantay.
Ang gabi dira sa mga taga Valladolid PNP. Mustada si Police Captain Josette Catonina da. Mapisang hepe sang Himamaylan da si Police Major Romeo Vargas ga monitor gid sa aton ha. Kapaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Congratulations sa mga katapos ang City Drug Enforcement Unit for job well done. Tatlo gid ka simultaneous sa bypass operation ang ginpatigayon nila kagabi nga nagresulta sa pagkakonfiskar sang kapin sa 1.2 million pesos nga bilis ang shabu ang pag-aresto sang anom ka mga persona kag ang pagkonfiskar sang kapin sa 116 gramos nga suspected shabu. Dali nga problema din naton sa City Drug Enforcement Unit kay daw nahuya, nahuya. Hindi man tama kasiling nga nahadlok base nahuya lam mapa-interview ang bag-o dira nga chief sang City Drug Enforcement Unit si Police Lieutenant Paul Vicente Pendon. But nga doon nahuya niya si Pendon magpakuan man, magpa-interview sa media man. Sinabi nga ito interview hindi sa mga amoni nga sahi sang drug operation. Si Pendon kundi ko magsala ni PNPA ni amoni ang practice ang PNPA nga hindi iya magpa-interview sa media. Damo mo ko klala nga PNPA nga mga official nga nami ay interviewon. Pero ining si Police Lieutenant Paul Vincent Pendon may pagka-shy na klase official sang PNPA. Shy type ni guru si Kwanay. Si Police Lieutenant Pendon ay. Daw nahuya siya nga interviewon sa media. Nahuya ko nahadlok nga interviewon. Huwag ka nga madlok sa drug ko mga accomplishment sa drug operation. Ahaw sa pamangkot lang kang interview sa media. Hindi kayo muwi magsabat, hindi kayo muwi maghambal. Simple mo lang yung pamangkot sa media sa imo Police Lieutenant Pendon. 5 ka W, 1 ka H. Plain and simple. Ang mga question nga ginapamangkot sa media sa imo. Na mahuya ka man. Nadlok ka man. Hindi ka magkahadlok. Hindi ka magkahuya na interview sa media Police Lieutenant Pendon. Kadamo na sa mga regional director nga nagalagi diri sa aton, even may pila diri ka mga city director nga nagalagi diri sa Bacolod, nga hindi na sila pila permi malipat, mag-remind sa ila nga makapulisan, nga basta gari i-media interview, kay kamo ang may authority, pa-interview kamo sa media, especialmente kung mga head section kamo sa mga departamento sa aton nga PNP, obligasyon nyo na nga magpa-interview sa media. Tipro ini si Police Lieutenant Paul Vincent Pendon niya, huwag ko kabalo kung hadlok sa media o kung nahuya sa media. Though as if kung hindi siya gusto nga magpakilala o hindi siya gusto nga kilalahon. Tiway kami mimo, di kay kami sa media kung sinod ang source namon ang gina-interview namon da. I mean, kung sinod ang dapat interview namon ang among gina-interview. Talagang lang ng janitor sa BCPO kag street cleaner sa BCPO interview namon kay ikaw dang chief sa CDEO. Police Lieutenant Pendon. Kanami pa naman sa daragan sang imo nga drug operation no. Puro gali kay may pagka-shy type kay imo nga klase official sang PNPA. Ngaway kay mo ka interview sa media. Abi Police Colonel Henry Biñas, lecture ni Pendon be. Nalaman ng interview ta si Colonel Biñas, nalaman ng interview nato si General Pamuspusan, kay ikaw dayang head sang City Drug Enforcement Unit. Hindi man na mabudlay ang mga ginapamangkot, kagina-question sa media, parte sa inyo nga drug operation. Tika na namin sa daraga ni Police Lieutenant Pendon, no? Daw mabilib ko sa iya. Kung hindi ko na nabiliban sa iya, kaway siya ka-interview sa media. Okay man na, kung hindi ka gusto nga makilala ang itsura mo, naitsindihan na mo na. Kaya kay sa drug operation mong, kailangan hindi ka ginawa niya mga burnout mong.
Nakaintindi kami sila. Pero kung media mo lang nga radyo, nag-interview sa imo, kaya ka dapat, guro da ka ikahuya, kag itago si itsura mo, kitingog mo na mabatian sa radyo. Why man na siyang picture na? Pwede ka bang ganay kayo sa media eh. Nga, bi, interview nyo lang ko. Why lang picture, bi? Oh, okay lang na sa mga TV na. Kasi siyempre, kung kami mag-interview, nagkakwagi ba kami ni picture mong? Lagi na post na namon sa amon nga mga sa amon sila nga Facebook account. Di pa ko mag-ayo mo na si Police Lieutenant Paul Vincent Pindon nga why lang picture, why lang itsura ya. May gina problema, ha? Kaya kami sa media, kaya hindi kami sa trabaho nyo. Nga, hindi ba kamo gusto ma-burn out kag bulad ang itsura nyo dahil kasi masunog man kamo sa mga ginahimo nyo nga drug operation. Intindihan na sa media, ha? Ang importante, Police Lieutenant Paul Vincent Pindon, basta di kabalos Pindon sa pamangkot sa media, mo naguro na hadlock pa sa nga pa-interview sa media. 3 na kabagay mong nahadlock sa interview sa media. Ika-2, base kung nahuya sa media. Ika-3, base kung why gisa sa isabat sa pamangkot sa media. Ato niya, ayaw mula ni kay Police Lieutenant Paul Vincent Pindon. Why kita question sa imo sining accomplishment sa drug operation? Kaya ito ka ko sa mga drug operation nga ginahimo mo di sa Bacolod. Ang imo nga drug operation Police Lieutenant Pindon, without knowing, ginasunod ko na permi. Pag ginapatinan ko na permi ang mga drug operation mo di sa Bacolod. Pagkatapos kay ikaw ang gidesignate ni Police Colonel Villas nga chief sang CDO, di sumugod ka nagpungko ka dire sa syudad sang Bacolod. Anom na ka mga drug operation ang imo nga na tigayon diri sa Bacolod. Kag sa ano mo kasi parado nga bypass operation diri sa syudad sa Bacolod, may naresto ka na nga 14 ka persona. Sa 14 ka persona nga imo naresto, may na-recover ka na kabilugan 157 gramos na suspected sabo. Nga ang kabilugan may market value nga 1.6 million pesos. So kung idugang ko ang mga previous mga drug operation, 3 man ka asot-asot nga mga drug operation, kag ining bypass operation mo, kagabi nga duwa kag isa kay kagahon, suma total 1.6 million pesos nga bilisang sabo ang imo na konfiskar. Police Lieutenant Paul Vincent Pindon. Tamo na ngayon kay Pindon. Ito kadamo isa mga kaupdanan sa media. Even ako na tingala kuya no? Sa kadamo nga nagalagi nga mga chiefs ang CDO, si Pindon lang niya wala ka pa interview. Siya type guro si Pindon sa kuan guro ay sa media ay. Na-block sa guro interview sa media. O base na-block sa nga interview sa media nga hindi sa kasabat. Pero ako hindi ko bang pati ako ya porte ang pagrespeto ko kung pulis sa pagambanan mo. Especially nga PNPA pa naman no? Si Pindon. Do halos nga mga PNPA official sa Bacolod gapa-interview. Oh. So si Pindon doon hadlock interviewon. Doon hadlock siya mapa-interview sa media. Colonel Villas, sir. Abi lecture ni Bisikwan si Pindon bi o ba si haliman siya imo nga di ka gusto nga pa-interview imo sini nga chief sa CDEO. Yung mga drug operation, hindi nang imana dapat interviewon si Colonel Villas mo sa tutuod lang. Eh, damo ni trabaho si Villas. Hindi lang ni drugs, may mga COVID, pwede ka problema sa Bacolod, no? Di much more nga ang may knowledge siya. Mo yang iya nga chief sang CDEO, kaya mo na yung nag-ooperate. Si Colonel Villas, bulat mo na niya sa mga spot report, kag text na sa mga tao yung nag-ooperate sa Sagwa. Di ba? Huwag ko pa ni masumalang si Pindon mo.
Pumabot yan ng chimpong, masumalang ko gini siya sa mga drug operation di sa Bacolod. Oh. Colonel Pindon. Lieutenant Pindon, ha? Dasong nga ni, pa-interview ka sa media. Hindi ka mag-huya-huya. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:30 na. Kadumdong ka mo sining kaso belang nga gintiro to kahapon sang ugto to sa kwan sa may area dabla sang barangay 13. Ato belang gintiro nga halin sa Biwok bla to. To napatay bla nga nasapuan da sa may iskinita sang Purok Boulevard barangay 13 bla kahapon sa ugto. Ni napatay bla nga si Nico Josain nga taga Purok Kingfisher barangay 16. Now, ang actually ang ginatutukan sa pulis naton to, ang unang nga report may utang ni sa kuno nga 150 mil. Ang ikaduwa nga report daw may mga tao nga naakig ni kay Nico Josain. Among mga ginausoy nga mga anggulo sa aton sining kapolisan dira sa police station number 1. Pero ang latest diri nga nakuha naton pagi sa kay Police Major Jobel Cedel, ang hepe sa Police Station number 1, ng pinakamotibo galit diri sa pagtiro sa kay Nico Josain among parte sa transaksyon sa droga. Lansihanay sa transaksyon sa droga kay kahapon sa ugto gali may gintransaksyon ni si Kwan, may nagbakal ni actually kay Josain, may nag-order ni siya sang shabu, mga 10 gramos, 2 ka bulto. Atong ginkantuan niya sa Boulevard o sa Baywalk, na may nag-standby ito nga van nga puti, amo to uli ang buyer ya, amo to tani mabakal sa iya, sang gin-order sa iya, nga 2 ka bulto, bali 10 gramos nga shabu. Suno sa informant ni Police Major Jobel Cedel nga may ara kumuso na tabo to sa sulod sang van gali. Kaya nadiskubrihan sang buyer nga ang gindalaya nga shabu hindi iya shabu kundi tawas. Nadiskubrihan sang buyer nga tawas gali, hindi shabu ang gindala ni Josain. So may gamay nga kumuso sa sulod kag as if nga itong gipagwa ni siya sang buyer sa van nga gwa ka na to. Gali kita nag-attempt pa ni si Josain nga agawon ang bag sa tong buyer niya nga shabu kay dito na balaan niya nga unod sang bag amo to ang kwarta nga tani ibayad sa gin order niya o gun-order sa iya nga 2 ka bulto nga shabu nga nagabugap sang 10 gramos. Amo to ang pinakaulihing information nga naglabot sa kay Police Major Jobel Cedel, ang hepe sang Police Station number 1. According sa atong informant ng may transaksyon ni Kanogumina between sa customer niya sa kay Kaban at sa atong nga victim. So ang transaksyon ni sa 2 ka bulto or 10 grams na itansak sa customer, pero pag sa sulod sang brand kano na ginatag niya ni ang 2 ka bulto pero tawas ang ang unod na sense ang customer to nga tawas mo to nga may kumuson siya sa sulod nagwa ni ang ipagwa ni ang ang victim pero gingrab itong kwarta nga tubag ay madagan tani dahil permat ni ang ang suspect sa mutugin tiro sa likod at naigo sa likod kag naglapot ni sa iya yung right at sa Bicol. Itong transaksyon na doon tawasay na tungod nga kaiwas na sa isang galsulang area kumutugin na tawas ang biktima. So kung namin tayong latest natin po sa ongoing pa-just investigation sa kagi na pag-isip nato ng manawang information. So kung ang tawag na sir, nag-ugat initanan sa transaksyon sa droga?
Yes, sir. Muna, sir, ang latest na itong nakuha na sa investigation. So ang buyer gali siya sang Shabu amo to nagasakay sa van. Yes, sir. Oo. It so happen nga diskubrihan sang ato sa van nga hindi gali urig nga Shabu kundi tawas ang dala sang suspect asa biktima. Yes, sir. Yes, sir. So ang kwa sir lansihan na ino kung tawon ta. Oo, doon lang siya. Naisa sa kay naman nabisa doon sa iwas ng drug nga ang tatatsunan na hindi ka pa baluti malutad ka din na tawag ka. Atong igo isa sa likod to nga naglapo sa liog ya halito sa armas ang nagasakay sa van gali sir. Yes, sir. Nang iya sa suspect mo siya na na likod kaglapo siya na liog. Ang na-recover to sir nga sumpak sa tubangan sa napatay kasi not sir armas sir. Ang sulpak to isa yan ni Nico Usain kay pagkaabot sa fencing or sa iya na kudit na tumba ang armas si Sarah siya lapit tapos ang may anak pa na recover ng isa ka kitchen knife nga kalabaon niya 16 inches sir. Iya ba to sir ang kitchen knife? Yes, sir. Kaya sa iya position. Okay. So bali sir klaruhon ta lang wala na sa bali sir ginlagas ang nagtiro sa iya bali siya na nagdalagan pagkatot sa lugar nga na tumba siya. Wala kay according sa witness sir nang medyo anonimo alin sa may kung picture out naton alin sa buwaan sa may lapit sa biwok na may aras ang kamunsel almost 100 meters pa rin na taganon niya. Wala na nanaog niya ang naton sa suspect naglaga na niya naton sa biktima so nakita na sa atong witness nga kakapot sa sang kakapot niya kaptan niya ang liog niya pamunta siguro nga na igo na sa death. Okay. Sir, klaruhon ta lang why ka mo recovery sang tawas sa lugar sa dinatabong transaksyon sir? Wala na to sir sa pagsulod na namon ginikular namon to ang area wala sang recover dito sir. So wala tawas why masya sang kwarta nga na-recover to sa lugar? Wala na sir sa pag-abot namon dito pagtawag sa aton mga 1240 nag-respondi ka to sa area amo ko doon na nakita na natin ang suspect ang biktima isa nag-higdaon sir. Pila ko sir kalupok to nabatian sa lugar kung gintransaksyonan ay sir? According sa witness kapatid sa mga tatlo ka lupok. Pero ang igo iya sir sa biktima isa lang? So isa lang sir. Tapos ang recovery to sir ng sa victim to ang masulat naman sa bala pero subject na to sa victim sir sa paraffin cell kumantawag sa kung magpositive siya sa gunpowder sir kung nakapalupok mo dito. Okay. Dito sa lugar sir why ka mo sa may na-recover nga basiyo or conslag sir sa baywalk? Sa dito sir wala sir recovery sa dito so lang sir sa may natumbahan niya. Okay. So, may possibility sa kang gingamit sa pagtiro sa biktima dito sa baywalk siya natabo ang insidente. Yan ba si revolver sir kung ano? May posible sir kay dito nang wala na to hindi pa nato ma-determine kung ano nga bala kay dito intro ang bala sa iya na likod pagkato siya biog o posible man nga bakit paglupok pa ng naglapog cartridge case isa ato dito sa lakyan. Sir, sa lugar dito natabo siya ng transaksyon, isa lang ni sir ang napatay niyo kung may mga upod pa ni siya? Ang victim siya do apat ni sila kabilog. Okay. Pero isa lang ni siya ang nakasulod dito, ang upod niya tatlo, pag-inupo kung musulog nilagan. Okay. Nag-interview na natutong witness kung kilala niyang tatlo ni, hindi naman kanong kilala sir, hindi mataga dito sila. So we presume na ang transaksyon natabo sir between sa suspect at sa sining biktima, bali siya lang to na nakadto sa lugar sir sa van, wala sa ibang matao to sir? Yes sir, kay ang natin sa suspect, ang biktima natin ni sa barangay 16 mo, hindi pa yan sa barangay 13, tapos dito sila nag-transaksyon sa Medellin. So siya lang to nag-transaksyon ng tatlo ni Guro, medyo alalay na lang kaya. Okay.
Sir, sa inyo darang lugar, ini napatay ni nga si Nico Josain, wala na kaso sa inyo drug, sir? Ano? Previously, sir, may kaso dito, matubing check na so nang iya sa background diri kung may mga kaso sa 2017 may kaso sa narabiri, and then sa 2018 may physical injury po tanan file ni sir ang iya kaso. Pero dara, sir, ang nanay na ganito sulod sa sexual. okay. Pero sa drug, sir, wala siya kaso na? Wala pa si sir sa kaso. Pero ang iya sang ngalan dito sir buwa nga certain Nico lang, pero wala pa complete. Malagi sa nang ginasaligid pa man natin. Okay. Pero dara, sir, sa inyo lugar, wala siya kagitakop sa drug, sir? Wala pa, sir, wala pa. Sa inyo, sir, drug watch list, why man siya, sir, sa nalanda sa inyo? Why man? Certain Nico lang sa nagawa nga pangalan, pero iya ang pilito, wala pa nag-yatanto kung siya magiging. Hindi siya, sir, drug surrendery o kung sa itong operation Tokhang, sir, ano nag-surrender siya, no? Why man? Nang hindi siya sa surrendery, nag-check na mo dire, ang iya nagliutod nga sirde na mo ang nag-surrender dire. Sa operation Tokhang? Yes, sir. Okay. Pero siya, sir, wala? Wala pa, sir, sa record pa. Na nag-surrender pa. Okay. Atong taklo ko po, sir, ni Nico, na-identify ka na, sir, why pa? Wala pa nato na-identify, going pa man sa ato ng investigation, kaya according to sa DPA, magkilala gani ang nagdinlagan to. Kung nakakonsentrate sa iya sa kay Nico, ito nga daw ginakaptan ni Nico kung gatagan nga kaptan ng liog niya. According sa witness na daw kasi may gubla. Naka-jacket man sa wala man nakita nga dugo. Kulit ko na lang na natumba sa may sulod sa Strawberry Bar. So, klaro ko sir, ang igo, ini sa likod, pero nagsaka ang bala sa liog, ya? Yes, so likod, sir. According sa Toko to, likod ang iya igo, tapos bilapos diri sa upper right labicol o sa pular bone nato, sir. Bali, saya na sir kaliog, no? Sa liog na pag-party. Okay. Hindi siya sir ang tatlong opo to ni Nico, hindi han sir mga opo dyan to sa transaksyon sang droga, ano? Ilang taon nyo? Pinaano pa natin, sir, na-check pa natin kung ibubado lang itong tatlo man to or nag-upod lang sa iya. Okay. So, sige yapon sila natin, sini-follow up sa tatlo ito nga upod sang napatay ni. Yeah, sir, kay gina-check ka pa ganyan parents niya, yung nanay niya, kung ang grupo na kilala niya, kung may tatangaga o nakilala niya ang upod ni Nico siya na mutungaga siya. Okay. Wala mo sir kabuhat ang pamilya na may pamahog sa kay Nico or may mga ginpang mention ang napatay niya kasi may transaksyon na, no? Wala mo sir kabuhat sa sir sa pamilya? According kanya sa sir living partner, interview naman ko Gina, according sa mayroon sa ng mga threat. No? Tapos may arap man to nga, nagwa man to nga information nga may utang sa kang 150,000. Iba lang mo to, na niya mo, dugin, why na mo, gin-kabit ko iti 50,000 tama na kadako amount, wala matobra. Pero matugali sa transaksyon na, gali na mo nagapang tawat sa makagin sa mo manangang kandidat. So, ang isa sa mga anggulo ginantaw nyo, either sa utang niya, personal grudge, o kung sa drug, sir? Yes, so, kay tanan man sa anggulo ginatutukan ta. Pero amuli ang information na nga tatlo nga na-receive sa nga una. So, ang utang yun, sir, nga 150, daw ginabalidate nyo pa ni? Yes, sir, ginabalidate na natin kasi mo maniguro mga transaksyon niya man, nga previous transaksyon niya. Kasi sumula namin sa dutay na sang pinawatay na siya, sir. Gani ba, no? Personal grudge, isa na siya ginalantaw nyo, no? Okay, may threat ko, sir, ng according siya nga living partner. Pero ang klaro nga hindi sa latest nga development nga nakuha nyo based sa paghatag sa testimonial sa witness nga amo na transaksyon lang si Hanay sa drugs. Yes, sir, yes, sir. So, sir, may mensahe ka, sir, sa pamilya sang napatay? So, atamon, sir, no, diri sa just sa petition mo, gihating waan nato nga masulbara mo yung krimen kasi para matagan nato ni siya ang kamatayon ni Nico Josain. Medyo ka rin may medyo gamay nga pabudlayan tungod nga ang witness duway ginaklaruhan ang suspected ni Judayo. Medyo ng area, din-check namon, wala man sa nga CCTV. Pero
dito si Sinuan Sir, ganyan tumaan tagin ang tanan yung mga ang mga krimen niya isulpong din nato. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night Patrol! There you have it, si Police Major Jobel Sidel, ang hepe sa Station Number 1, ang utili sa kaso kapaglutang kag pagpatay sa kay Nico Hosain. So, ang isa sa mga ginatutukan nilang anggulo magluwas sa itong aligasyon nga may utang siya nga 150,000, may mga threat, may mga tao nga nagakakig sa iya. Ang isa sa mga tutukan nito, amo ni parte sa droga ito ang informant nila, nagkatag sa information nga sa itong tiyempo sa nakitaan dito si Nico Hosain sa Baywalk na may nagahulat nga daan nga van, amo tugali ang nagtiro man sa iya. Kaya nadiskubrihan nga in-order na 2 ka bulto, 10 gramos, hindi gili sabu, kundi tawas. O, tinaki ko itong buyer sabong order mo, tagangin mo tawas. Plus ka nag-attempt pa sa aligasyon sa informant ni Major Sidel nga ginagaw pang bag to nga dito na sulod ang kwarta ngayon nagbayad kung tani sa gin-order nga 2 bulto dito na kagintiro sang nagasakay sa van ining napatay nga si Nico Hosain. Ang ginahinga mo karon sa police station number 1 nga makilala to mga tatlo kaupdanan kay makadugang pa to hatag kasanagan sa matugtuod nga natabo sa kay Nico Hosain. Ang pamilya nag-refuse nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay ni Hosain, pero ang pulis ipostro nila ang ginatawag nga paraffin test. Kaya man na-recover to nga pen gun mo sa unhan lang sa natumbahan ni Kwan ni Nico Hosain. May mga information si Major Sidel, although ginabalidate pa nila nga kung mga transaksyon ni kuno si Hosain Dalaban palpak bla. I mean kung dugang pagambalan, orderan sa Sabo, may mga na 1 to 3 ni sa kuno nga mga customer ya, nganti Sabo ang i-deliver ya. Tawas tana ang ginahatag ya sa customer. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:47 na. Dahil isang oras na ba? Ginaknalis na pagmonitor sa ato ni Cory Bidaha sa Kuwait, Heaven, sa kay Inday Rafi Libran, gamonitor man si Arnie, si Ani o kung si Arnie, si Ami Martinez Palad, si Toto Agustin Baryoga, gamonitor man no, si Melanie Vernas, sa Zamboanga City, araman si Maria Fe Leonor Toledo. Sa Fairview, Quezon City, kamonitor si Diloterio Acosta Gari. Si Mr. Bobby Munoz and family sa Tarisay, kamonitor man. Mr. and Mrs. Frankie Alojado, sir, may gabi. Sa kay Idol Christopher Redfield, kay ninyo da, may gabi. Sa kay Dorita Fidel, sa kay Myla Diquito sa Manila, araman si Benji Juso, great kuman akon bayawa, si Elmer Kapawa sa Kabatangan Talisay, alin kay RJ Roberto Lamis. Kami ako lang ako nasawa dira sa Villasor, Handumanan, halin kay Sir Frankie Alojado. Si Jane Ann Vargas Padilla, araman si Valencia Kenneth, si Madam Luthil Bunda, check attendance man si Toto Cayetano, si Rodnel Helbosa Senior, wala pa agyapon biyahe ang barko sa Manila. I think sa Kuanaguro sa 15 na daw may biyahe na.
Sa Hermelinda Homes, ara man si Rose Salvacion. Sa Talisay City, si Jolie Ledesma. Sa Andumanan, si Mila Roldan. Si Marilo Trabilla Katinoy, gamonitor man sa atong sining pagpangalagad sa live streaming. Si Ebony Butcher sang Germany. Happy birthday kay Alfie Viraye sang sitio na Cab Talisay, alin kay Annabel Garcia. Tamya ko na lang pamilya Di Loterio kag pamilya Acosta sa Barangay Payaw, Binalbagan, lalo na si Nanay Nita. Nagapamatigid katagabi, alin kay Di Loterio Acosta Gary. Si Garcia Gigi, araman ka monitor. Dasig na dalagan kavan, jutaya niya lang ko na masangit sa tubangan planta. Galaot gina siya sa ambulansya, gadali man siya. Ay tuod ka, siling ni Denny Kidan. Tuod ka gali tuod na ni Denny Kidan. Dutaya man lang masangit si Denny Kidan, isang lagan kavan gina nagasunod sa ambulansya. Ho, ay, di pagkaharas-haras mga driver gali. Sa may Est Home 4 sa Mansilingan, ara si Danilo Obaldo. Mga miyembro sa United, Kif Ako, La Carlota City Chapter, Hinigaran kag Bago City Chapter, Rock Estilioso nagatamyawa. Sa Makati City, ara si Edith Josie. Si Jenny Osiser, sang Hong Kong ga monitor man wa. Jenny Hisulgon, haras-haras na nga driver, siling ni LM Muhar. Gabadlak ba? Siling ni William John Balinario. Sutil gini si William John mo. Si Sir Pineda sa Kwan, Edwin Pineda sa New Jersey. Si Nasan sa Suset Araman. Si Gracie Palanas. Mayong gabi gid siya kay Luther Casamayora sa barangay Tansa Ibi Megalaw naga monitor gid dalin kay Valjo Iboy Chiquita. Sa kay classmate Merlido Lido Magallanes da may gabi kay Armando Sigiro magbanwag paurok-urok man pamati sa aton program. Sa kay Ging Alib da tamyaw lang si Sami Alib kapamati kada gabi no. Si Mami Elsa Veri, si Brad Dilag Estuto Buknoy, si Giovanni Mel, check attendance lang Pamilya Balsa, ginag-great gid ni Jane Balza. Araman si Den Arisco Si Marilo Alunan Ruiz, check attendance lang. Tamya ko lang pamilya Hernol Balsa, ling kay Jane Balza. Sa Marikina City, ara si Frank Pilayo. Tamya ko lang akon apo si Lucas kay hindi na siya magtulog kung hindi matamyaw si ni Jocelyn Libuon Dispoho. At may gabi dala kay Toto Lucas. Sa kay Olive Prado Gargaritano da may gabi. Tamya ko lang dala si Marlon Nasisito. Alin kay John Sivalios. Pamilya Evangelio sang Bayabasan, bata nagatamyaw si imo si Suset Yandog Evangelio. Tamyaw ko lang si Migo Andi Sok Peter Tupi Sir Nonoy halin kay Nong John Bilonyo. Awing family sa Hermelinda Homes, ilatamyaw ka mo ni Sammy Roger Awing, si Nels Luhan Araman, Felicidad Puentevilla mayong gabi. Hermelinda Homes Mansilingan si Belma Gargaritano. Tamya ilan ng Gargaritano family sa Kabangkalan. Sa kay Joby Melissa Corteso. Sa kay Alexis Torrida sa UK, ginatamya ilang mga taga Valladolid. Nanay Leoning Banyes. Tanan nga taga Pasita maaw ga monitor gid siling ni Raymi. Sa barangay Dumanan, tamya ilang pamilya Cristina. Or pamilya Inocencio, alin kay Cristina Inocencio. Sa kay Ganer Evangelista da mayong gabi, no ga monitor gid sa aton sining pangalagad no. Salamat gid kag tamyaw taman dira Vergara family sa Valladolid, White Noas sang Mindoro, alin kay Rizal de
Vergara ang panamyaw. Sa barangay Bagunawasan Enrique, Franik Pilayo may gabigid, Puta Taytay, pamilya Lanasa, ginatamyaw kamudra ni Mary Jane Lanasa. Kag sa pamilya Grabadora, ginatamyaw kamo ni EJ Grabador. Tamyaw ko lang dara Cropper Rescue, Mansilinga naka-duty, Subunga. Halin kay John COVID Frontier ang panamyaw. Mr. and Mrs. Judith Calvis Pamposa and family, happy listening kag mayroon dira nga paurok-urok. Magallanes kag Luhan family, ginatamyaw kamo ni Nils Luhan. Sa barangay Bagunawa, Carlo Guanzon, Cordoba. Halin kay Franik Filayo ang panamyaw. Mabalik kita when we come back. Balik ka report ni Action dyan. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Pabalik diri sa tabalakat mga bidira sa kay Chardy Disukatan kag sa kay Toto Peter Torisa Macadaya. Gamonitor gid sa ato no. Happy birthday kay Hado Eduardo Graba. Wow, birthday gid ni Hado. Yado, happy birthday. Happy birthday Ihado Eduardo Graba. Ika 18th birthday gid subong baw sortiro ng Ihado ko. Sa mga taga Poroca Bonifacio, Barangay Kalubang, Banwas ang Ilog, mayang gabi dira sa inyo. Ginatamya ka mo ni Komare ko Sonia Graba. Kagawad Fred sa Pantas ng Barangay Robles, kag Barangay Kapitan Chad Feria and family, gapa urok-urok kita. Dira sa Barangay Robles, Banwas ang La Castillana. Maninoy mai kay Maninay Chari sa Labasyon da may gabi. Tamya ko lang dira akong pamilya, halin kay Sir Jigs ang panamya. Manong Mario kay Manang Linda Verdifrado da, kay Marjorie Bolontati, tanan sang Florenceville, Barangay Pahanokoy, gapa urok-urokin sila. Toto Henry Macaluwada, kay Manong John Bilonyo, and family, happy listening. Balikan ko si Action John Diaz, saya siling balik report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dari si Action John Diaz, sa balik ka report. Action John, please come back. Pag-aksyon na Eric sang isa naman ka mensahe, si Negros Occidental Governor Jose Eugenio Bong Lacson may kang tanan abi siya suporta sa livestock industry sa probinsya sa Negros Occidental. Ini kasunod og kita pagwaman sang
nagpalayag ang Bureau of Animal Industry kung na BAI idalom sa Department of Agriculture ng luyag nila kung talilimitahan ang produksyon sang karne sa pungsod kung nga matagan sang ligwa abi ang mga imported nga karne sa merkado. So di kinagsunog-sunog kaya hinigin pa kamalaot nga pagpalayag kagin na panayag man mismo nga ini wala nagakaigo katikang kang tanabi sa ginatubang karon krisis ng COVID-19 na pagpayag ni Lacson naginatingwaan gani sang probinsya nga mangin menisluagon ang ekonomiya kalakip nila of course ang poultry industry rason kun nga luyag nila nga suportahan pagid man ang local industry kung nabi ang pagproduce sang poultry mga karne aksyon kaysa pag-obserbar diri Lacson sa probinsya sa Negros Occidental sa diri nagasurulopra ang supply sang karne kumo pila ka mga establishmento patikamente na mga kalanaan mga resto bar o kung mga restaurants abi nga nagsira kung iban hindi pa full ila naman nga operating capacity kay base sa rekomendasyon sa National Interagency Task Force sa Department of Trade and Industry kung DTI ang kalabanan sa idalom sa Modified General Community Quarantine nga lagi lamang sa ginatubag nga 50% the sitting or venue capacity ang mahimo nila ang makomodar importante na sunod ang social distancing. Doon yung abal rin ni Lacson kinanglan gid no sa bulig subong sa mga local poultry producers. Ninyo rin ni Lacson kay o Department of Agriculture Secretary William Dar nga ligwato ng plano sa BAI kag mas ipasanyog pagid ang ilan naman nga suporta sa lokal nga poultry industry producers. Yari si Gov Lacson. Here we are, we're trying to revive our economy. And one way to is of course to support local products, no? So I do hope that I do hope na ano lang to, no, parang imbuhin lang nila to and then to check kung anong reaction. Obviously, it's not good for the poultry industry, and I have come up also with my statement, no, with regards to that I'm also opposing that idea, no. And hopefully Governor Lacson ay angot sinit. Balik-tagikan sa bato at naman Lacson mga panahon naton ginalikuan mismo ang nanuman nga mga baratiyan. Agon mabas kung ato naman nga resistance sa magtumara. Panagad na tanan sang Zanto Plus Gold mga Lacson ini extracted man sa pinaka-herbal products kanya lamang sang balonggay. Of course ini garlic, spirulina, ban nga mga epektibong herbal supplement o herbal nga tanom mga Lacson nga makabulig mismo sa aton nga kalawasan. Good mas mabakod pagkid ang aton na resistance ay nabinaso mga panahon nagapangutubang kita sa iningatong naton nga health crisis tipigan aton mismo kaugalingon ang proteksyonan ang aton man kayong lawas pagi sa pagtumar sa matagad ng tanan sa Zanto Plus Gold. Zanto Plus Gold mas epektibo, mas garantisado, mabakal sa mga butika malapit sa tagsa ka mga lugar. Ano pang rito mga Lacson ang tumar sa Zanto Plus Gold sa matagad na nga tanan. Nagtas sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nasa matras action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan sa emosyon ka report. May kapitira, kaginatami ako dira si Grace Japana sa S. Thomas Silingan na rin kay Cristina Inocencio. Sa kay Gisoni Rilatos. Mayang gabi kang mayroon dira nga pagpaurok-urok. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa limano, Naxalite Patrol Program, Sabado night. Magkatako pinitiporaryo. Balik kita na kita sa Lunes. Same time, same station. Ato siya nga mapatrol na unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabay Action John Diaz. Back to back sa itong piloto Action Nino Bugina. News Center Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spulgar. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Bikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Syudad sang Bago. Broadcast Engineer Edward Barico. Back to back Security Guard Rene Cordoba. Lisa Joy Ilon Amoroso, mayang gabigid. Sa kala sa station manager, Action Ona Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong, ang nyulagad ng Korman Action Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista,
ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong kapagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night! Bye-bye! Good night! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon